Ur ar, ur morgar, ur bleiz, ur morvleiz, ur le, ur le-mor. Ya, ur brezhoneg, ur relaboud simpl a vez. Barliour, loened ar mor, e vez desket anvioù loened hir-ober ur liamm etre loened dishañval. Tresadennoù simpl met brav ennañ, ba ur stil kreionet. Hag ur feson da lakaat ar wel anvioù zo etre reoù arall evel-just. Loened ar mor, treset get Poppy-Drill hag embannet get un alar embannadurioù. A bep seurt gant un istrogell. Setu titl levr diwar Patrice Fourn hag a bep seurt a vez kavet e-barzh. Un dastumad danevellañ an hini eo. Bet skrivet gantañ evit un drederenn deus outo, bet troet gantañ evit un drederenn arall, hag ar re all, bet treuzskrivet gantañ pa oa o labourat ba dastum Bro-Leon. Danevellañ a bep seurt prantajoù istorel ha stiloù a bep seurt ganto, embannet gant Nadoz-Vor Embannadurioù.